Сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна. Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков. Ырӑ каҫ. Юлашки вӑхӑтра нумай-нумай киносем проката тухаҫҫӗ. Шел пулин те, вӗсен йышӗнче чӑвашла ӳкернисем курӑнмаҫҫӗ-ха. Сирӗн пӗрлешӳ мӗн тӗллевпе ӑна эсир пуҫарнӑ? Ҫуркунне пуш уйӑхӗнче чӑваш кинора пире пуҫтарчӗҫ те культура министерстви пуҫарнипе ӗнтӗ. Вот республикӑра тата Шупашкарта кам та кам кинопа ӗҫлет, сире пурсӑра та ӗнтӗ пуҫтартӑмӑр терӗҫ. Унта икӗ-виҫӗ ҫын кӑна ӗнтӗ пулаймарӗҫ тӗрлӗ сӑлтавсене пула. Вара ҫавӑнта эпир аса илтӗмӗр, вот пӗлтӗрех я калаҫнӑччӗ хамӑрӑн ҫак кино ӳкерекенсен пӗрлешӳне тумалла тесе. Вара ҫак ӗнтӗ лару вӑл пирӗн пулса карӗ пӗрремӗш ӗнтӗ мӗн йӗркелес йӗркелӳ ыйтӑвӗ тӑратрӑмӑр та вара мана ӗнтӗ ыйтрӗҫ ертсе пыма пӗтӗмпех ҫак документсем те хут ҫырасси пирки. Унтанпа ӗнтӗ эпир чылай пысӑк ӗҫсем турӑмӑр те эпир кӗске вӑхӑтрах. Чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн организацине патшалӑх шайӗнче ӗнтӗ хут ҫинче ҫырнӑ ӑна йышӑннӑ патшалӑх. Ку вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесе хуть те мӗнле калӑпӑр эпир ҫурт тӑвас тесен те, а пирӗн те вӑл чӑваш киновӗ вӑл питӗ хитре илемлӗ ҫурт пулмалла пирӗн. Унӑн никӗсӗ пулмалла. А никӗсӗнче вӑл хут, документ, патшалӑх йышӑнни. Шупашкарта ҫиччӗмӗш ҫакӑн тӗнче шайӗнче ирттерекен кинофестивале эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ӳкерекен авторсен ӗҫӗсене сӗнтрӗмӗр те пире унта йышӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут ҫак кинофестивальте Чӑвашран ҫичӗ кино пулнӗ турӗҫ. Хӑш-пӗрисем вара уйрӑм номинаципе те вӗсем тав хутне те илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вот. Ну, тӗллевӗ мӗнре ӗнтӗ? Чӑн малтанах кашни уйрӑм ҫын вӑл ӗнтӗ нумай ӗҫ тӑваймасть. Вӗт пӗччен сурать типсе пырать тенӗ халӑх, халӑх сурать кӳлӗ пулать тенӗ. Вӑл ҫакӑн пекех ӗнтӗ кунта. Енчен те эпир пирӗн организаци пур, патшалӑх ӑна йышӑннӑ, вара ӗнтӗ вӑл ӗҫе йӗркелеме, ыйтма тата тухма, хамӑр ҫинчен калама меллӗрех. Пире халь ӗнтӗ, сӑмахран, кӗске вӑхӑтрах Раҫҫей шайӗнче те йышӑнчӗҫ. Киноӳнерпе кӑсӑкланакансем татах та нумай пек туйӑнать, мӗншӗн тесен кашни уйӑхра иккӗмӗш кӗҫнерникунсерен унта киноклуб эсир халь йӗркелеме пуҫарса янӑ. Ҫавӑн пирки кӗскен каласа хӑварӑр-ха. Вот ӗнтӗ енчен те пирӗн кинематографсен пӗрлешӗвӗн те вӑл кино ӳкерес ӗҫре калӑпӑр, кашни ҫынна хӳтӗлемелле, фестиваль ирттермелле, темле куравсем ирттермелле пулсан, а ку кино клубӗн те вӑл пирӗн. Унта калӑпӑр кино ӳкерекенсем кӑна мар, калӑпӑр кино курма юратакансем, кӑсӑкланакансем килме пултараҫҫӗ. Эпир унта ӗнтӗ ӗлӗкхи хамӑрӑн калӑпӑр чӑваш кинематографисем мӗскер ӳкернӗ ҫав киносене кӑтартасшӑн, сӳтсе явасшӑн. Мӗншӗн тесен ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенче ӳкернӗ пулсан та ҫав калӑпӑр киносем халь те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн. Тата халь ӳкерекеҫҫӗ пирӗн, питӗ нумай ӳкереҫҫӗ. Питӗ нумай ӳкереҫҫӗ. Эп кӑна туса каламастӑп, аллегорипе каламастӑп. Чӑнах та вӑл нумай ӳкереҫҫӗ пирӗн. Анчах та ҫак ӳкернӗ фильмсене халӑха кӑтартма пирӗн прокат ҫуккӑ. Кинотеатр ҫуккӑ ҫалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та... А мӗншӗн эпир проката кӗрсе каяймастпӑр-ха? Ӗҫӗсем ҫавӑн пек паха мар-и е мӗнлерех? Унта нумайтарах хутӑҫӗ. Вот ӗнтӗ шӑп та лӑп ҫак проката йӗркелес тесен те ҫак пирӗн организаци кирлӗ те вӑл. Мӗншӗн тесен патшалӑх шайӗнче кӑна ҫак ыйтӑва татса параймастӑн. Патшалӑхсӑр пачах та май ҫук ҫак ӗҫе татса пама. Анчах та патшалӑх шайӗнче кӑна татса параймастӑн. Кунта общество организацисем те кирлӗ. Вот, вот а ҫак киноклубран те эпир тата ҫак кино ӳкерекенсен ӗҫӗсене пӗрле пӑхса, ҫынсене кӑтартса, авторӗсем мӗн каласшӑн пулнӑ, мӗнле унта сюжет, актерсем выляҫҫӗ пирӗн. Вӗсем ҫа пӗрре ӳкереҫҫӗ, иккӗ ӳкереҫҫӗ, ниҫта та вӗсене кӑтартмаҫҫӗ, вӗсем ҫа, паллах, кӑмӑлӗ те пӗтме пултарать. А кунта эпир вӗсене хавхалантарма пултаратпӑр. Е калӑпӑр, критика, чӑн-чӑн критика кирлӗ вӑл ҫынна аталантарма. Ҫавӑнпа та ҫак киноклуб ҫине эпир питӗ пысӑк шанӑҫ пирӗн. Эпир ӑна уйӑхра пӗрре ӗнтӗ кашни уйӑхӗн иккӗмӗш кӗҫнерни кунӗнче наци библиотекинче наци библиотеки калӑпӑр ертӳҫисем Светлана Михайловна уйрӑмах эп тав тӑвасшӑн. Вӗсем тӳрех ҫак пире ӗнтӗ майлӑ пулчӗҫ. Эпир вӗсемпе хут ҫырсах ӗнтӗ турӑмӑр килӗшӳ. Вӗсем хуть темле пулсан та эпир сире пулӑшма хатӗр терӗҫ. Чӑн пек тав тумалласене. Паха фильм ӳкерме пире мӗн ҫитмест-ха? Кадрсен ыйтӑвӗ е режиссерсем ҫук-и, аппаратура енчен-и? Ну, ку пӗрремӗш ӗнтӗ ҫакна паха кино мӗн вӑл паха? Пахалӑхӗ мӗн енчен хак пама пултарать пире ҫалаҫҫӗ. Стандарт тейӗпӗр кӑҫтан. Енчен те эпир пӑхатпӑр пулсан калӑпӑр Голливуд стандарчӗпе. Е калӑпӑр Евро кино стандартӗпе, е калӑпӑр Раҫҫей кино стандартӗпе, паллах, пире ҫав стандартсемпе те ҫав паха ҫав хакпа ӳкерме пире чӑн малтанах аппаратура та ҫуккӑ тейӗпӗр, халь ӗнтӗ пирӗн традици те ҫуккӑ тейӗпӗр, пирӗн халь сюжет ҫыракансем те нумай-нумай япала пире ҫитмест тейӗпӗр, нумай. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр халӑхшӑн паха, хамӑр халӑхшӑн, мӗн вӑл паха хамӑр халӑхшӑн? Ҫынна халь халь мӗнле пӑлхантарать, мӗнле ыйту пӑлхантарать, ҫавсене тӑратни калӑпӑр. Ял проблемисем, ҫамрӑк ҫын проблемисем. Тата унта калӑпӑр обществӑра пирӗн халӑх хушшинче нумай ырламалли те пур, ҫав вӑхӑтрах шел пулин те хурламалли те пур, кӑтартса памалли. Халӑх, сӑмахран, ӗҫет. Ку вот проблема, проблема. Ӑна эпир ӗҫме пӑрахӑр юлташсем тенипе иртсе каймасть вӑл. Унта кӑш пачах урӑхла кӑтартса памалла. Ҫак ӗҫкемен патне илсе пырать. Уйрӑм ҫын трагеди урлӑ кӑтартса памалла пӗтӗм халӑх умне ҫак проблемӑна. Халь ӗнтӗ тӗрлӗ тата унта шӑршлаҫ, тем тӑваҫ, юна пӑсаҫҫӗ, калӑпӑр, ҫав проблема та. Е ачасем уйрӑмах мана пӑлхантарать, вырӑсланса пыраҫҫӗ. Ку проблема ведь? Проблема, питӗ ҫивӗч ыйту. Мӗн эпир татах унта атьӑр-ха, атьӑр-ха теме пулмасть, кӑтартса памалла. Мӗне пули пулса пырать. Тата кайран ҫак мӗн пӗчӗкре хӑйӗн тӑван чӗлхине пӗлмесӗр ӳссе ҫитнӗ ҫыннӑн кайран ӗнтӗ ӳссе ҫитсен калӑпӑр, вӑл трагеди ҫак япала. Вӗсем ведь асапланаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ҫын акӑ интернетра та калӑпӑр ҫырупа тухаҫҫӗ. Атте-анне пире вӗрентмен чӑвашлӑха, пирӗн вӗренес килет. Кӑҫта каймалла-ши, мӗнле вӗренмелле-ши тесе ҫакна вӗт калӑпӑр вӑл кӑтартса памалла пире. Ак пӑхӑр ҫынсем асапланаҫҫӗ кайран тесе. Вӗт вӑл ачана пӗчӗккӗ чухне калӑпӑр амӑшӗнчен илсе каяҫ те таҫта айккинче ӳстереҫ урӑх калӑпӑр ӗнтӗ тӗлте, урӑх чӗлхепе, урӑх культурӑпа. А кайран ача эпӗ вӗт-ха чӑваш. Ун пӗлес килет, таврӑнас килет, курас килет. Вӑл асапланать. Вот ҫак нумай ыйтусем, уйрӑмах пирӗн сюжетсем питӗ нумай, сӑмахран, хамӑрӑн культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсенчен. Ак, сӑмахран, ӗнер кӑна Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кунне ӗнтӗ паллӑ турӑмӑр. Вӑл хӑй космос, уйрӑм космос, Ҫеҫпӗл. Сӑмахран, пӗр сюжет кӑна каласа пама пултарап. Вӑл мӗнле хӑйне чӑваш пек кӑтартма тӑрӑшнӑ. Вӑл хӑйӗн юлташӗ патне, Пакрышин патне, Остер хулине Киевран икӗ кун хушши утать ҫуран. Ӑна ҫуран утма йывӑр пулнӑ, ун ури туберкулез пулнӑ, хӑруш. Ҫӗрме пуҫланӑ. Ҫӗрме пуҫланӑ, хӑруш ыратнӑ ури. Апат ҫимен, калӑпӑр ӗнтӗ. Ҫитет те вӑл кӑнтӑрлана, Ҫеҫпӗл Мишшине апат параҫҫӗ. Вот эп хам ҫак мӗнре пулса Остерта мана шкул директорӗ ҫакна каласа парать. Микола тете ӗнтӗ. Вӑл халь те ӑнланмаҫҫӗ вӗсем. Ҫеҫпӗл апат панӑ, а Ҫеҫпӗл ҫимес. Чӑваш йӑлипе виҫӗ хутчен ҫитмелле пулнӑ. Вот. Вӗсем ӑна ӑнланмаҫҫӗ. А эпир шутла, эпӗ каларӑм, а он где ждал, пока ему второй раз вырӑсла каларӑм ӗнтӗ. Вӑл иккӗмӗш хут сӗнессе кӗтнӗ вӑл. Ӑна тӑра икӗ кун хушши ҫуран утнӑ, а вот ҫимен ӑна сӗнес те вӑл хӑйне туять, эп чӑваш. Эпӗ-ха мӗнле каланап, ман хыҫҫа чӑваш халӑхӗ тӑрать. Ҫавӑнпа та сиксе ӳкрӗм тек, калаҫ выҫӑ темскер тесе. Ҫавӑнпа та вӑл мӗнле чӑтнӑ-ши? А вӑл калать, ҫук тет, ҫиместӗп тет. Вара каҫпа тин ыттисемпе пӗрле ларса апат ҫиет. Тӗлӗнмелле. Ку сюжет вӗт. Сюжет. Сюжет сӑмахран. Эпир ҫакӑн пек калӑпӑр нумай. Е калӑпӑр акӑ, эп каларӑм ҫын асапне кӑтартса парас тесен. Тахҫантанпа ман хамӑн ӳкерес килет. Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл миҫе чӗлхе пӗлнӗ вӑл? Нумай чӗлхе пӗлет вӑл. Вилес умӗн пур чӗлхе те манса каять, чӑваш чӗлхине кӑна манса каймасть. Вот вӑл вилес умӗн хӑйӗн ачисенчен чӑвашла шыв ыйтать. Тепӗр те ыйтман та пулӗ, анчах та яланах калаҫҫӗ вот вилес умӗн кам сана шыв килсе парать тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн пек ӗнтӗ вӑл аксиома тейӗпӗр. Вӑл пӑлхантаракан тема. Ыйтать ачисенчен шыв мана парӑр тесе. Ачисем юнашар тӑраҫ те пӗри вырӑслатать, а что ты говоришь, папа? Ашшӗ ӑнланмасть. Тепри пырса акӑлчанла ыйтать, ашшӗ ӑнланмасть. Тепри французла ыйтать, нимӗҫле ыйтать, ашшӗ ӑнланмасть. Вара вӑл шыв, вилесӗме шыв ӗҫеймесӗрех вилсе каять Иван Яковлевич. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл мӗн чухлӗ ҫынна хӑй калӑпӑр тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ, чӑвашлӑха ҫутта кӑларнӑ, а ачисене вӗрентеймен. Ҫак тема-и? Тема. Мӗншӗн тесен пирӗн халь акӑ пӑхсан, Калӑпӑр, мӗн чухлӗ паллӑ ҫынсем пирӗн чӑвашсен. Тава тивӗҫлӗ артистсем те унта, тава тивӗҫлӗ ҫыравҫӑсем те унта нумай-нумай калӑпӑр. Хӑшӗн ачи чӑвашла пӗлет? Вот кӑшпӗр чухне театрсенче пӑхатпӑр та вӗсен юбилейсене саламлаҫҫӗ юлташӗсем чӑвашла, кайран калаҫ халь ача ачисем тухаҫ те, ой, папочка, ой, мамочка, все. Кама валли вӗсем халь ӗҫленӗ вӗсем, кама валли вӗсем чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшнӑ, енчен те ачисем те хӑйсене вӗренекен пулсан, ку вӑл трагеди, трагеди. Ҫакна тума пулать те кӑтартса памалла. Ман шутпа пирӗн ҫакӑн пек кино пирӗншӗн вӑл паха. Паллах, вӑл Раҫҫей шайӗнче, тӗнче шайӗнче калӑпӑр вӑл ӗнтӗ, вӑл, вӑл тема тен, вӗсене вӑл пӑлхантармасть та пуль. А пирӗншӗн вӑл пӑлхантаракан тема. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗнтӗ чӑваш кино пӗлтерӗшне хамӑр мӗнпе хак памалла. Кӑмӑл-сипет енчен, кӑмӑл-сипет енчен, характер енчен. Пирӗн халӑха ҫак кирлӗ пулсан, вӑл пире лайӑхтарах пулма пулӑшать пулсан, тата хавхалантарать пулсан, ҫын ҫитменлӗхсене пӗтерме пулӑшать пулсан, вӑл паха. Ан тив ӑна эпир тен калӑпӑр, ҫав ӗнтӗ Голливуд стандарчӗпе питӗ вӑйлӑ аппаратурӑпа мар пуль, калӑпӑр унта ҫутӑ та пуль, тен калӑпӑр хӑй вӗсенче Есенин корявыми немытыми речами тет, тен вырӑсла калӑпӑр, тен ҫав чӗлхепе те пуль, халӑх курать, ӑна кирлӗ ун пек кино. Калӑпӑр, кӑна ӗнтӗ ҫак, ҫакӑ та ҫирӗплетсе парать. Хальхи вӑхӑтра ытти республикӑсенче, Россия Федерацийӗнче, сӑмахран, Саха Республикинче, Тутарстан, Пушкӑртстан, Алтай питӗ вӑйлӑ аталаннӑ ҫакӑн пек мӗнсем фильмсем. Вӗсем хӑш тапхӑрта аталанса кайнӑ-ха? Пирӗн те вӑт-ха Максимов Кошкинский пулнӑ чухне 20-мӗш, 30-мӗш ҫулсенче питӗ вӑйлӑ ҫын пек ӗҫсем пулнӑ. А хӑҫан пӗтсе кайнӑ? Мӗншӗн? Чӑн малтанах Максимов Кошкинские патшалӑх пулӑшать пирӗн. Тин кӑна ура ҫине тӑрса пыракан патшалӑх, калӑпӑр, укҫи-тенки те ҫук, вӗсем ӑнланса илеҫҫӗ, чӑваш кино питӗ кирлӗ. Вӑл халӑх пулма пулӑшать. Вот, калӑпӑр, сӑнарсене калӑпӑр кӑтартма ак мӗнле пулмалла пирӗн калӑпӑр ҫӗнӗ чӑвашӑн, вӑхӑтра ҫӗнӗ чӑвашӑн, ак мӗнле пулмалла калӑпӑр ӗнтӗ вӑхӑтра калӑпӑр коммунизма калӑпӑр ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшакансем ҫам пек ӑнланса илнӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та тем пек йывӑр пулсан та пирӗн патшалӑх хӑйӗн бюджетӗнчен укҫа уйӑрса Максим Кошкинскине студи туса яма пулӑшать вӗт пирӗн хамӑрӑн киностуди пулнӑ. Ун чухне калӑпӑр Российӑра та вӗсем питӗ сахал пулнӑ. А пирӗн ҫав вӑхӑтра хамӑрӑн киностуди вӑл ытти калӑпӑр ӗнтӗ Мускав унта, Хусан, вӑхӑтра Ӗпхӳре калӑпӑр пулнӑ. Вӗсенчен нимпе те кая юлма пулман. Питӗ лайӑх, пархатарлӑ, питӗ вӑйлӑ калӑпӑр кирлӗ киносем ӳкернӗ. Ҫавсене халь эпир пӑхатпӑр та, енчен те сюжетӗ калӑпӑр ӗнтӗ калӑпӑр тен ытлашши кӑсӑклантармасть пире, мӗншӗн тесен вӑл калӑпӑр ӗнтӗ колхоз туни унта калӑпӑр, ҫӗр, вӑл ыйтусем халь ӗнтӗ иртсе кайнӑ, эпир халь курма аса илме кӑна пултаратпӑр калӑпӑр, вӑл халь пӑлхантармасть ытлашши пире хальхи вӑхӑтра. А ҫав вӑхӑтрах мӗнле тӑхӑннӑ вӗсем, мӗнле ташлаҫҫӗ, мӗнле юрлаҫҫӗ, мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ, унта мӗнле вӑйӑсем выляҫҫӗ ачисем. Вӗт тин кӑна аса илтӗм, унта ташланӑ вӑхӑтра пӑхса тӑратпӑр та пӗр кинора ҫӑпатапа чӑвашсем вӑйӑра ура уҫса ташлаҫ, купӑс каласть пӗри. И ҫав ташлаканни пӗри тытрӗ те ташлама пуҫларӗ, пӗлетрӗ мӗнле? Брейк-данс. Тӗлӗнмелле ку. Брейк-данс алӑ ҫинче пӗтӗмпех каснӑ лартнӑ хальхи хальхи. Хусканусем. Хусканусем. Вӑл 20 ҫулта пулнӑ. Эпир чӑваш тӗттӗм халӑх пулнӑ тесе каласшӑн. Вӑхӑтра радио пулман, телевидени пулман. Кӑҫтан курнӑ вӗсем ӑна? Мӗнле пӗлнӗ? Е калӑпӑр курман та хӑйсем ҫавӑн пек ҫитнӗ ҫав шая. А ведь вӑл ташӑ калӑпӑр вӑл искусство вӑл татах вӑл аталанса пырать. Унта тӗрлӗ тапхӑрсем пур ҫалать-ха. Брейкданс ӗнтӗ вӑл хальхи вӑхӑтри калӑпӑр ӗнтӗ малта авангард тейӗпӗр ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗлӗх. А пирӗншӗн иккен вӑл 20 ҫултах пулнӑ. Ним те ҫӗнӗлӗх мар. Вот ҫавсене курма пултаратпӑр эпир халь. Владимир Путин халь ӗнтӗ наци киностудисем йӗркелес ӗҫе ҫӗклесе ямалла тата вӗсене аталанма памалла тесе ятарлӑ указ та кӑларнӑччӗ. Ун пирки мӗн шутлатӑр эсир? Ну, ырламалла паллах. Указсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Ку указа паллах ырламалла. Ку указ вӑл пирӗн пурпӗрех май ҫитнӗ таран енчен те пӗлсе ӗҫлесен, хутпа пӗлсе ӗҫлесен, грантсемпе пӗлсе ӗҫлесен, паллах ӗнтӗ кӑшта пулсан хамӑрӑн кино ӳкерекенсене мӗнпе те пулин пулӑшма май парать. Малашне сире мӗнле шухӑшсем пур-и ҫавӑн пек грантсемпе усӑ курса пысӑк ӗҫе? пуҫӑнасси? Паллах, мӗншӗн тесен пирӗн пӗрлӗхре ӗнтӗ нумай ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем, талантлӑ ҫынсем, вӗсен сюжетсем, калӑпӑр ӗнтӗ, нумай, шухӑшӗсем нумай, вӗсем ӳкереҫҫӗ, анчах та, калӑпӑр, пире хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак укҫа-тенкӗ ҫитменни тата хамӑрӑн ӳкернӗ киносене те проката ҫынсене кӑтартма май ҫукки ӗнтӗ хальлӗхе чӑрмантарать-ха вӑл. Ҫавӑнпа та эпир халь хамӑр расчетный счета уҫатпӑр ӗнтӗ пӗчӗккӗн. Нумай ҫӳремелле хутсемпе, шел пулин те, питӗ хӑвӑрт пулмасть. Кайран эпир тин кӑна йӗркеленипе, паллах, тепӗр ҫул бюджетне уже кӗрсе ӗлкӗреймеппӗр ӗнтӗ. Унта вӑл маларах памалла пулнӑ иккен. Анчах та хамӑр республикӑра, вӑл эп Россия пирки калатӑп, хамӑр республикӑра эпир хамӑрӑн калӑпӑр ӗнтӗ тӳре-шарасем патне, хамӑрӑн пуҫлӑх патне, глава теҫҫӗ ӗнтӗ халь, уйрӑм ҫырупа тухасшӑн тепӗр ҫула уйрӑм грант уйрӑма ыйтатпӑр. Чӑваш кино ӳкерекенсене валли уйрӑм грант. Тата тепӗр ҫулах ӗнтӗ эпир пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивальне ирттересшӗн пуш уйӑхӗнче. Халӗхе ӗнтӗ эпир ҫак мӗнле калас ӗнтӗ положени теҫҫӗ вырӑсла. Ҫавна ӗнтӗ ҫирӗплетсе пыратпӑр культура министерствипе пӗрле ӗнтӗ. Тата камсем хутшӑнма пултарӗҫ? Вӑл камсем валли? Ку ӗнтӗ чӑн малтанах хамӑр республикӑра калӑпӑр кам ӳкерет кино тӗрлӗ жанрпа. Документаллӑ кино та калӑпӑр, илемлӗ фильм та, вӑйӑ та унта, мультипликаци те унта калӑпӑр ӗнтӗ унта. Ну, тӗрлӗ жанрсем унта пур. Пӗтӗмпех пурте тӑратма пултараҫҫӗ ҫак мӗне ӗнтӗ фестивале. Тата унсӑрӑн пуҫне пирӗн хӗр чӑвашсем кунта республикӑра хуть те кам та вырӑсла-и, чӑвашла-и, тутарла-и, хуть е калӑпӑр ирҫе ҫармӑс чӗлхипе ӳкернӗ вӗсем пирӗн патра пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн республика 128 ытла национальность пурӑнать, пурте кӑтартма пултараҫҫӗ. Пурте кам ҫакӑнта пурӑнать, ҫакӑнта ӗҫлет, ӳкерет. Тата эпир хамӑрӑн регионта пурӑнакан чӑвашсем не те ӗнтӗ мында хутӑштарасшӑн. Унта эпир, паллах, пурне те ытти халӑхсене те илсе килеймеппӗр. А вот Пушкӑртстанра уйрӑмах... Кам чӑвашлӑхшӑн ҫунса пурӑнать, республика тулашӗнчи ҫынсем ӗнтӗ. Ҫанта чӑвашсене эпир хутӑштарасшӑн ҫак кинофестивальте. Кӗтетпӗр вӗсене. Питӗ лайӑх пуҫару кусерен. Унсӑр пуҫне ман пӗлес килет вот. Эсир халь ҫак пӗрлешӗве йӗркелесе янӑ. Малашлӑхӗ вӑл, унӑн пур-и, вӑл камсем ҫинче тӑрӗ? Малашлӑхӗ вӑл килет мӗнрен кӑна ӗнтӗ, ҫак ҫынсенчен хӑйсенчен. Чӑваш вӗт вӑл тата нихҫан та такам ҫине шанмасть. Эпир ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑр ялта пурӑннӑ. Ялта пурӑнакан ҫын нихҫан та вӑл хӑй ҫурт тӑвать, хӑй сухалать, хӑех вӑл ниме тӑвать, ҫаплать-ха. Пӗтӗмпех вӑл хӑй, чӑваш хӑй ҫине шанса кӑна вӑл пӗтӗм ӗҫе тӑвать. Ҫурт тӑвас пулсан вӑл шутламасть, ах, мана патшалӑх пулӑшать-ши. Ҫӳлтен антарса патшалӑх тесе. Мана укҫа парать-ши тесе. Вӑл хӑй ҫине шанать, чӑн малтанах. Кайран кӑна унта ыттисем пӗрле ӗнтӗ пӗрлешсе пыраҫҫӗ. Эпир те ҫакӑн пекех, чӑн малтанах хамӑр ҫине шанатпӑр. Енчен те пирӗн ӗмӗт пулсан, кӑмӑл пулсан вара ытти пулать. Енчен те пирӗн ӗмӗт пулмарӗ те, кӑмӑл пулмарӗ те, пире унта ҫапса вӗлерни те пулмасть, ҫалать-ха. Тем пек вӑрӑм ҫула та калӑпӑр, чӑн малтанах пӗрремӗш утӑм тумалла. Кайран кӑна иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вара вӗҫне ҫитме пулать. Анчен те эпир пӗр утӑм тумасӑр ӗмӗтленсе ларатпӑр пулсан, ах, тӑвас те тӑвас, тем те тумарӑмӑр та, йӑнӑшма, паллах, йӑнӑшусене пулма пултараҫҫӗ. Такӑнаса ӳкесси те пулать. Тен, унта тен, тӗрӗс мар ҫулпа та тен, ҫаврӑнса кайма пултаратпӑр тӳррӗн кас вырӑнне. Вӑл, паллах, творчество ӗҫӗ. Унта унсӑр май ҫук. Тӗп-тӗрӗс. Вӑл пултарулӑх ӗҫӗ. Кино, ман шутпа, пӗр-пӗччен ӳкерсе пулмасть. Паллах. А ҫамрӑксене ӑҫтан илетӗр, кама вӗрентетӗр? Вот ку ӗнтӗ, паллах, пирӗн тӗллевсенех мар пуль. Ҫак шайба ӗнтӗ, паллах, пирӗн патшалӑх ӗҫлемелле. Пирӗн калӑпӑр культура институчӗ пур. Ман шутпа, ҫанта факультетсем пулмасть пуль, анчах та пӗр уйрӑм ҫам пек тусан специализаци евӗрлӗ. Аванте кино специальноҫӗпе. Анчах та эпир ҫакна кӗтсе тӑмасӑрах халь вот йӗркелесе ӗлкӗреймерӗмӗр ҫак ӗнтӗ мӗне кинематографистсен пӗрлешӗвне. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫакӑн пирки илтнӗ вӗсем. Унта пур пирӗн компьютерный технологи теҫҫӗ тата дизайн факультечӗ. Унта питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ декан пирӗн. Вот, вот вара вӗсем пирӗн пата тухрӗҫ. Атьӑр-ха, пирӗн калӑпӑр, студентсем пур. Ҫак ӗнтӗ кино ӗҫне вӗренес текен ҫынсем пур. Пирӗн патра уҫӑр-ха курссем эпир сире паратпӑр. Ҫурт, аппаратура унта пур вӗсем пӗтӗмпех. Кайран вӗсем тата параҫҫӗ хут. Патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ ҫак ҫын кино ӗҫӗпе специалист пулса, пулса тӑрать тесе ӗнентерекен хут параҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та эпир халӗ иртнӗ эрнере кӑна пӗрремӗш ларӑва унта уҫрӑмӑр. Эп шутланӑ нумай килмест пуль тесе малтан. Мана чӗнсе илчӗҫ те лӑк тулли аудитори ларать, ҫамрӑксем килнӗ. Вӑл ӗнтӗ малтанхи лекцисем халь пулаҫ-ха тӳлевсӗр. Кайран, паллах, вӑл тӳлевлӗ тӑвасшӑн эпир, мӗншӗн тесен. Эсир ӑна хӑвӑр пӗрлешӳре тӑракан ҫынсемех ертсе пыратӑр-и? Ҫапла, ҫапла. Пирӗн, калӑпӑр, специалистсем пур, вӗсем Мускавра та вӗреннӗ, калӑпӑр. Вӗсем кунта хӑйсене валли хӑш-пӗрисем ҫак специальность ӗҫ тупайман хальлӗхе вӗсем. А вот пирӗн урлӑ ӗнтӗ халь вӗсем ҫак курссенче хӑйсем пек ӗҫлесе илеҫҫӗ тата эпир ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлетпӗр. Хамӑр пирӗн пӗлетӗп, чӑваш наци телевиденийӗ те кирлӗ ҫаплаҫҫӗ. Пур, яланах вӑл пӗлтерӳ паратӑр, ҫав кирлӗ, ку кирлӗ тесе уйрӑмах чӗлхе пӗлекенсем кирлӗ, ВГТРКна та кирлӗ, радиона та кирлӗ. Тата кашнийӗшӗ хӑй вӗренсен вӑл хӑйне валли ҫӑкӑр тума пултарать ҫак ӗҫпе. Олег Михайлович, тавтапуҫ тӗплӗ калаҫушӑн. Питӗ ҫивӗч ыйтусем пирки пирсемпе калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.